Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu tarap thokchari ngasi muglobirasi Tingkhanggi Leirang Nungcthoi suba tangka punsibagi wadu tabada nandodu khangai hairei ha imongna dumna haibrane sara laizidu mamittu khanglaw thorei mamittu punsibada khana yenglaga mamaidu leithokige tawi punsibasu leithokiba yaroi haibagi matagum makhut namaduna laizigi lukhamdura faduna thami Laizisu punsibagi mataudu hainadana makhutuna thabaktuda yam kanna illi punsibasu nokmi tauduna ushitana yenglaga mapagi pakhom pirei hare baba nandosu makha tashilai ngaiko nadom jagana maga aikoi pulap lakhige adugane imaugi wa taraga karina fagadage khanasi mina thilau hairibanina ushita boina khankini khana bahidi baba aina haishini chapmane aina thinba palubagi namong nupise makhung makut thilaga kappaga lekre Hai imong na yadri karigi thindoino thiloi ikoi yum yorokige hoi adudi ai phone thamlage baba thamo punsibasu phone du thamlaga phamung mathakta thami aduga tablapna hairei thilagum sikongang laijesu tumina lei punsibagi makhutagi nanthokpa yanaba ashawa pumba fajinduna sakhamdu khajik oli mamaidu nontharaga tablapna kaurei dada Laizana dada kaurakpaduda punsibadu mamittu khuzilaga nungsina yenglai nokmi khumlai haw haina khumdokadaba pamuri nangna dada kaurakpasi laizadu mamitta mapira cheladuna kappa fajinbagi khonjaldu tanik dada ayumda thinbiyo laizagi wadu tabada punsibadu sakfamdu khangon oli laizagi mamaidagi fat handoklaklaga thiloi nang ni yumda chatkibaga tawgadaba mayamdo aigi mitta ure laijesu sordo amuktang sangna chingkhatlaga holaduna dada ai kem tawri aibu yumda thinbiyu ahan makhaina hainabada ai shum yarage kem tawri haiganu laija ai nangi nagun khangi laijedu tapthaba ngamlaktre punsibana hainaba yadabaduda brang horaga sagalai nangna khalise karino nangi ningba thunglaba natro aigi punsise nangna mangalabane nang pendribro punsibasu tablapna khumlai pendri aikoi ani luhonglaga nangse aigi ni khangna aigi nakta leitri makai khara karan tajaki laijisu kapna hairei tu kyamna thamoi pikpa nangna maram oiraga ahing simana aigi asapumbasu kahenbire asuk nungsiba magasu kaina handore dana asinatro nangna pamnise nangbu ngawrabro nareng namanabi nupi thibe yadabro aise angang yamna oiriye aduga noidi inak khunba machani aikhoiga panaba ngamloye aikhoidi yam lairaba imungda pokjabani nang naibu khudum chanba ngamli basisu aina lairaba imungda pokdabagi ngambani punsibasu laizari ya khalaktuna mong hadana hairei laija isungi manabido amata pamdaba khara angang oiba pamjaba nang angang oi khangbudunabu aisu angang macha kauridudi aduga laija lairaba inakhunba haina amuk khaidorakanu ai tabadai yam hainade aina thangniba khongthang sidi aina nangbu nungsimanbagi thangkiba khongthangni laije sukhoi saungnana khumlai karigi nungsiba aibu nungsibiganu ai nungsiba pamde aina pangthoke khanba thabak amata pangthoktri inawani duna aibu kariyuna khalamgani lekha taraba punsini hayeng wai fauba mina ngangnarani khanbagi mi phattaba nangi mi changchanglaga imabu thadokiba natro punsibasu khonjaldu sung tablapna khumlai aduni aidi nangna yadena khumlakadrana tasengna kiurabani adugadi nangna ise yam nushiraga lerami aidi thajade nangna ibu nushirambase ayam harawi punsibagi wadu tabada laizadi makhoi maril proprok chakpada loire asawbane henman kidana pirang maruktudagi akanbu khonjalda lawrai ikai khangdaba hui ai nangbu nushdiye nangbu nungsibasu sungangamlo hairi maktada nang naibu phajinduna thamise karigino nang ngamlaga thilunu aina ngamlaga ne thilangani yumde yogisano aina torpade yengu aduna boisu thilaru hairisini kanade sungkablaga lerenu nasado yam chokthare ai yengu ngamsilaktre indom chahoi lakani na haibani brush doctors law laijedu khumde upai leita mamaidu monda upsilaga hihi kapkhalai punsibasu makhutuda pairaga se angamucha dumain sungkapaga leradi yaroi minangbo se lao se brush tawraga kai kai no chaba yaba khra chasinaba tawsi
Laizatu punsibana hairidu tade kaplaga dumak lay punsibasu laizina kaplibadu ngayak shum tumina yengi ngayak yenglaba matung upai leiraktra male blanket pairaga laizada supchinbirei laizasu khangpre khangi kappadu khangtok toklaga mamaidu laithoraktuna punsibade yenglai punsibasu thausadana laizagi nakanduda tumtharai aduga faizuktu tap pairaga kokton fau fatching khatlaga laizabu khangkon konsilaga brush tausi haibase yadraba natro fare sumain lerase aigisu pamjaba laizasu khangpre khangi faizuktu fat haidoklaga fuk haugatli masadai fingfingna phamungdagi fan chongthai punsibasu fuk haugatli noki sumain tawdrima khay yadaba Asi hairaga punsibasu kumtharai aduga laizagi khudangdu pairaga chingduna bathroom tamna pushilai bashindu ising tharaga sida brush leri tawtho aduga ai ising thabirangi luja thokera kaidawgenu nang apamba tawro laizasu bathroom dugi akoibadu munne yengi mamana hek pokpadagi ngashina ahanmani tawfam khangda chaptingna leplaga lei kibasu fawi punsibasu thongdu hangdoklaga makoktu khak dishilaklaga Kaidawrage manglaga leridubo Laizasu khangpre khangi tingak punsibade yenglaga thong thingsinggano punsibadu mamittu khuzilaga laizada munne yenglaga kizabro Laizasu hoi haibagum mangak nomlai punsibasu nokfe tawraga thongdu haifet ngasilaga thongjin mayadu tung onthoklaga waldu da ngatharaga leptuna laiza ngaiduna leiri Tanjaduda doorbell kinglakpaduda punsibasu prap thoi handakti makoktu khakta lithoklaklaga kanano haini yengi leishemba hoi oirambaduda thongdu khangang hangdoi ahumdusu mari changlai punsibasu chenchat tawduna bathroom mamangduda chaptingna leplaga leikhre magi nupidu mina ukini haibagi pakhachariba mali Karan khra taganba leishembadu phamungduda leiriba fibamdu ubada ahenbada onsilaga lotna chirol tawi Laizana isana yare haibagi proof di sida leiri henba henbadu ithak thakatna ha karibo apung phamung sida leiriba fibam se yengune jutchaba minate ekhoi gengbase ahenbasu phamungduda khangeng yengi phamungduda leiriba fibamdu ubada thik nokladuna tayai nang henmaliko ningthemsu punsibana thongjin mayadura leplaga leibaduda sir kainu toridubo Lepini, noi brush tawnarabo. Tawnadrida, madam hoigi mama hoida chatkibda ngari. Laishembasu punsibagi manak changsilai punsibasu khangai hairai. Laishemba, sida changakano. Laishembadu chapleplaga ingangakna. Kaidawrage, laizadi hangi tawbani. Luzari. Kengba, nangsu tugatchaba mi yawi he. Nangna sida ngaklaga leitrasu mi luzaba loiraga marai thokcharaksini. La, wari sanasi. Asi hairaga laishembadu punsibagi mukut pairaga chingi khanduna khongkap amani thangjilai punsibasu mamittu khanglaulaw thoklaga makut tingthoklaga thongduda tapakna leplaga laishemba nang kinjani yam thuna jakko chalo luzari se thonglonda baini aina sanglise phagi gi tapta punsibagi wada tabada laishembadu khangpre khangi mamaidu sat laithoi he oktaba natudu luzaba phawti thonglonsilaga gyantana luzanba yadabro Anidugi matawduda ningthemga henbagadi mabuk paiba makai noi punsibasu thausadana satkumlai thonglon sinbado ki haibagini sangbirini yare chalo noi kra thuna thokro chana bakra pusilo leishembadu noki henba aikoi thorse moi se matamni asi hairaga nupa humdu prap amuk thokre punsibasu chelaga thongdu thingjilure asomdadi laizadu phanik achotpadu setlaga tawaldu namunni yenglaga lei wakhalda sukhali Sitawal sibu aibu kamaino hongdoktoina tawrisibo aingamloida asigi sakta nusidaba sida haibasu ngamloi moigi mari marang maraksida aibu sumlaiba tariba tawrisibo isase ingmanasu lore pungama muglep laga ngaibaduda punsibadu warakle pakhatpasu fawi khonjeldu kalap kaurai Laizasu khangpre khangi sauribani haiduna punsibana kauridu khumde Laizana kumlaktabududa punsibasu mamaidu sat laithoraklaga thongduda kokok thiladuna Laiza punsibana thong thilakpaduda laizasu handakti tablapna khumlai thorakpa yadribo yadri kuimale thoro isingda kuina leiganu
Laizadu hoini maini haide tuminna laikre punsibasu laizagi mihunduda kiba miyaushilai thongdu sat hangdokpa sungamde mamittuna thongduna munne yanglaga wakhalda sukhali Masi nupisibu kaidawrajanu ne aibu hangdoklaga yenglasirane hoide aina chedaba nupibu ikairuduna kanade Asi hairaga punsibadu thongdu khangang hangdorai laijasu khangpre khangi makutna pairamba tawaldu makhada tuptai Laizana firon chingkhalaga chumjing lepdaga leirambadu punsibadu mamittu khangui uisilaga thongdu sathingzali achotpadu hongdodana Laijasu khoshawnana khumlai Noigi sigi matatsi honglaga kamain thoroktoino Punsibadu sora masangno hondoklaga As kamain tawne dude ayumda phone tawkige adugi achotpadu hongdo narani Asi hairaga punsibadu Nandogi number duda call tawi Nandosu sat paikhalai Sana Baba hoi laabo Lai room number kaya dano Room number 8 tani Hoi thamo Asumna phone thamnakre punsibasu thongdu hangdoklamnaga sofa duda famnaga lei Ngaihak leibaga Nando hosu mari changnarai rasi du lakte yadabagi laibani punsibadu ubada machindu khangpai peithui Nando du kadugi akoibadu yenglaga Sana maudi punsibasu fukhawgalaklaga Bathroom changki baba hoi kaka hoi thangnaba kasta changbiro lekshim hoi leibani indom cha hoina sidamaga leibi horo Hoi Rasi nang shulau wa khanasi maudi mandom jaga marai leijarani Nandodu Rasibu loinaraga yam chatningwagi nate Rasigi mataududa machagi maudugi manakta thanamgadaba tasingna pakhatpagini Rasido phamlamlabani Nandogi wadu tabada fukhawgalaklaga Memthoi nangna firol pure haibido hongdoklaga maudu puthoroko ai somda leiramge Hoi je Mayamdo amuk mari thoknakre punsibadu memthoigi manakta changsilaga Indomja amadu fi hongnaba leitadana ngasaidagi achopa chetlaga leirabani khara thunamda hongdokhalo masadu yaroi naba tare memthoidu fukhawgalaklaga haima aduna ngasaina hayu yadro maudubu kari ming kawbano laija kawbani mingbon thongna phajakrene asi hairamlaga memthoidu bathroom da changlai laijadu pungchot chotlaga leirambaduda Is haima ibima sese phanek si hongdo Laijasu memthoina piraiba phanek tu tapna lauraga hongdoi memthoidu laijada nuksina yenglaga Imaudi sakase onthokna phajakreda lao mapana thosi Laijasu wa amata haide memthoigi matungda inarai memthoi hoi thorakpa ubaduda Indomja thangnaba kasta changbiro ai brush tawraga yam thuna lake Hoi Sana nupi khanba yam haikredi chade Memthoigi wada tabada punsibadu ikaina nofet tawraga mamai duluk thaki memthoi su laijadon silaga Laija lao asom kadane naku hoi manakta chatlasi Asi hairaga memthoidu mang tharaga prap chatki laijasu punsibada hanne yenglamdabi chatpa hawi Memthoidu thongjin het kan thokibaga punsibadu laijagi manakta yam thuna changsilaktuna laijagi khudangdu tap pharaga khangching chingsilaga khonjel du tablap yam thuna hairai Babanu wa hanglakpada yumda thinbiganu khumgadaba hek khumlamdraba Bangalore yori khangu Laijasu mamitu khana punsibadi yenglaga wahi amata khumlamdabi punsibagi khuttu khangkan thoklamnaga roomduda prap thoki punsibasu nofet tawraga machinda tablap soli Is Imai pema yam ing tapkhibani ngasi ngarangdi pura sakpham amani ne saugan basina hayeng sibu kamai leminadoino imbo hera leibu leminaradi hui hodong phabu nuksinai hainarini hayeng khoisu leminaraga nuksinaraktoini kanade brush fa taktoraka wari shanaba yahauruge aduna tade mase mayumda soina thinkhrani Asi hairaga punsibadu bathroom da chensinki Asomda thangnaba room dasu mayamdu ikoina famduna leirami rasidi laijada hanna yengde Nandoga Sunil gadi mamittu kuptaba makai yengduna lei memthoiga laijaga phamung machiduda tapna famthai laijana hek famthakibaga Sunilga Nandoga su gyan khangta tai Nandodi haraubada lori machindu haifet chinglaga nokladuna Sunil imaushi yaini he aini hek pamjaba haibadu thoi Sunil du nofet tawi Nandona masak phajai haibadura rasi su mamaidu sat hangalaktuna laijabu makoktagina makongfau munna yenglai
Miyoi ba ikhoigi wakalsi angakpani nungbu nungsidradi mayamdugi mitta laizasi masak phajai hainaribadu rasigi thamoidadi minungsi machet amata poktabanina laizabu thina ura male saktasiga haibagumna machindu pethoklaga mamaidu sat leithokhi rasigi mityengduda laizasu hainadana mamaidu nonthaki tanjaduda punsibadu hatu hatu nanghoraroi matagumna chensilai nandona lao lao karino tanarasi पुनसिबसु चावबगी मनाक्तुदा तपना फमथारगा खना भाइदि बाबा नमु नुपिना थिलनु हाइसिनि पुनसिबगी वादु ताबदा रासिदु लाइजिदा खंगिंग येंगलगा लाइजा हाइबा नट्रो अइखोइगी मौगी मिंगसिबो मेमथोइदु लाइजगी मकोक्तुदा तपना नानथाबिरगा होइचे मिंगसिगा सक्सिगा ओंथोकना चानाख्रे इमौसे रासि सुनोक्ते यादबगी नोकफेट तौरगा फजै लाइजा अखोई सनाना हाइरिसे चुमलबो युमगी मिनदी थिलो कन हाइरि कमाइना तौबा रासिगी वादु ताबदा अहेनबदु मथंत तुमिना सोंजै अखोई मागी हाइपा खुसासी युंगनि अखोई बासना कमदोबगिनो इमासी पुरैसिबो अइना सांगनियक्तना युमदा थिलोदुनि गसी नंदोसु लाइजदे येंगलगा हायु हायु इमोगी अपांबा हायु लाइजसु ममाइदु लुक्थरगा तपलपना खुमलई बाबा अयुमदा थिनबियो पुनसिबदु सटकुमलई थिनबे यारोय पुनसिबना हारिदो तादे लाइजदु मखा तारई बाबा अइसु युमदगी अहन ओइबनिना युमदा फजना लुहोंगनिंगे अदुना युमदोइना थिनबियो लुहोंगबदो थुजिलसु कैसु काइदे रासिदु चिंगनना लाइजदे येंगी पुनसिबसु नंदोदन सिलगा बाबा नमो नुपिगी वालरुनु अइना थिलरुसे हाइसिनि लुहोंगबदुदी अइखोइ सोमदा होंगनासु याय सना अदु हेक्ते याबा नतेने सोमदो होंगबा हारिसे मीगी ममांगदसु फजदे अदुना इमौनसु थिनबियो हारबनिना थिनबना फै सुनिलनसु हाइरई अइगी ओइनसु इमौसे थिलगा फजना होंगबा पामी पुनसिबदु उपाय लेत्रे तपलपना हाइरई कका अदुइदी लुहोंगबा नुमितोइने थिलसे लैसेमबदु खंगाई हाइरई ए यम चोपिदा अहेनबसु हाइजिलई अवोइबा मागी ओरसिदा अमुक थादोंनिंद्रबा काइदुनि तयाय रासिसु मतंग चारिंगै सत हाइरई अखोइगी अपांबा खक तौबसु हेक्ते याबा नतेसना इमौसे थिनबना फै अखोइना नंफु साफु तौबदा नपाना मंत्री ओइरबनिने फजना हाइनकिरोय ग्यान ताबदबसु तागदौरिबा पुनसिबदु तुमिना लೈ चावबसु पुनसिबना खलिबा वखलदु खंगी अदुबु नंदोना लैबाकी थौपुबा अमा ओइरुरबनिना इज्जतकिसु खंदबा यादे चावबसु पुनसिबबु थेमजिनबिरई सना सरहोइ मियामना हाइसे चुमी इबेमसे थिल्लुबना फनी चावबसु यावना हाइजिलकपदुदा पुनसिबदु ngahak tumina leiraba matung leiriba mayamduda wahi amata hairamdana fukhawgalaga laizagi manakta khonglei thuna changsilakna नंग युमदा थिंदबा यामक याद्रब नट्रो पुनसिबगी वातादुदा लेरिबा मयामदु अमना अमदा फटफट येंगनै लाइजेसु हाइबगुमना मकोक्तु नमलई पुनसिबसु खोइसाउनना ममित्तु खुजिलगा लाइजदा मुनि येंगलगा लाइजगी मखुतु ताप पाइरगा फरे अदुदि अखोइनी वरि मखक सानखिसे अस्ति हाइरगा पुनसिबदु लाइजबु चिंगलगा पुदुना वॉशरूम लेरिबदुदा चंगी अदुगा थोंगदु साफु कन्ना थिंगजिली पुनसिबगी थोंग थिंजिनबा मखोलदुदा लेरिबा मयामदु खंप्रे खंप्रे खंगनै वॉशरूम मनुंगदुदा पुनसिबदु लाइजगी मखुतु खंगता थादोकलगा लाइजगी मख्वांगदु पाइरगा सत चिंगसिलगा लाइजगी ममाई मया नकना चंगसिलगा खोंजेलदु ngंगलगा हाइरई नंग तसेंगना युमदा चटपा पामे युम योबगा ओइगदा फिवमदो नंगना करिमता खंग्रिसे करिगिनो लाइजसु सावरपना खुमलई कैस्टोर नंगना वाबियो हाइदे पुनसिबदु वांगांगदा लाइजदा ममित्तु खुजिलगा येंगलगा मकोक्तु खितंग नोनथारकलगा लाइजगी चिनवालदुदा फथेंगी लाइजदु खंप्रे खंगी ममित्तु खंगलावलाव थोकलगा मंगुक्तु फटफट हाइरई पुनसिबसु मखुत नामदुना लाइजगी लुखमदु पाइरई उपाय लेता लाइजदु मखोंग मखुतु थिलगा मखुत अनिदुना खुतुम ताशिलगा पुनसिबगी थबाक मपादुदा पोपप थारई पुनसिबसु लाइजगी मतौदुना नोफित तौरगा फथहंदुई लाइजसु मखुत खुनमदुना मचिन बांदुदा थमलगा पेरी पेरी कइनो नंगना तौरसिबो नंग ngawrabo पुनसिबसु नोकमी थवा सादना याम उष्टबा मोंगदा खुमलई
ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯗꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯈꯟꯗꯅꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯐꯥꯔꯤꯅꯤ꯫